Sa dinuman tiyan nyo trete nga gundaway, ipadanon ko ti nabara nga kablaaw kan si ragsak nga mga ipadanon, nagregiti updates kan kiti daduma pa nga banbanag nga masakol nga maamon tayo kada gito nga aldaw. Gagayom kalkalpas iti international conference ijay Antipolo Rizal iti napalabas nga doong aldaw ket daytoy ket may nagigiti gagayom tayo, nagiti leaders ti nagdudong mga nasyon nga iso nga may mang paregta ken mang pasingked iti kinapudno ken kastamton iti pinaalibtak di tumunggal may sa nga nasyon iso nga mga ipagpagna iti panakaidaras iti waras tayo kadagiti kinabaknang kadagiti so amin nga gagayom tayo kun iso amin nga ayaten tayo tibiyag. Iso nga trete nga gundaway kagayom kahit kuman nga ibaga nga naparigta dagiti kakadwa nga Pilipino iti daytoy nga conference iso nga may isa nga focus iti napaadaw no naparigta kadagiti amin nga kapanpanunutan dagiti leaders ken dagiti miyembros sa nagdudumang nga probinsya iti interaminti nga Pilipinas. Iso nga maragsakan na ka mangidanon nga ibaga kada kayo kagayom i-focus tayo tidaytoy nga tiyempo tidaytoy nga gundaway is DJ panangi alisto tayo kuma nga panangi waras uno panangi share iti daytoy nga kinabaknang adda kada tayo. Daytoy gagayom ket napasingkedan tinamnama nga ti sumagmano lang nga tiyempo basta kasi ti inkari ti admin ano madanon tayo ti maysa nga bilyonen nga miyembro ti interaminti nga lubong mapadasan tayo muten iti kunkunatang economic phase daytoy nga kinabaknang. Anya aya DJ economic phase nga kunkunata tayo gagayom. Ito no addaan ka iti TBC kadagito nga tiyempo ket na-activate DJ account mo ket madanon ton DJ aldaw nga panakausar ket nagganasan aya nga gundaway nga sika ket aramaten betin nga kas paggatang ken kastamot tin pagbayad mo ti so amin nga serbisyo kadagiti iso amin nga miyembro no merchants iti daytoy nga komunidad. Naglagi pa yung gagayom na daytoy ket komunidad, pribado nga komunidad nga titumunggal maysa ket mabalin na nga i-share iti anyaman nga kayat na nga i-share iti sabali nga miyembro nga ti usarin na ket daytoy TBC wenno daytoy makonkuno nga kringle. Iso nga gagayom naggana sa na yan, nagswerte ka no adaan ka iti account, daytoy kringle wenno adaan ka iti maysa nga TBC kadagiti nga tiyempo ano dumtingan na jay gundaway aket nada kayo dito abroad nada kayo ti trabaho yo makonkon na dita ket no adan kayo ton kadagitoy nga kinabaknang ang kayo ton nga maparparigatan nga pantupay nga maisina kadagiti pang pamilyayo kasi dito nga gundaway gagayom kaya kung pasingkadan man yun DJ panangyal alisto tayo kuma nga agmiyembro iti TBC uno maadan tayo kuma iti kastoy nga currency uno kinabaknang adagitim ima tayo. Alawan gagayong kahit tuntong nga itutuloy iti broadcast may panggap iti economic stage o economic phase adagitoin gagayong ket no kasi iti ko nati admin kadagito nga tiyempo no mapagtengan DJ 1 billion nga miyembro ti interaminti nga lubong ket magdan iti economic phase daytoy aket ag-enjoy kan tumuten nagsipud ta addan ka nga rodon iti maysa nga kinabaknang nga daytoy ket cryptocurrency uno digital money nga hanen nga agusar iti cash iti kwarta tayo nga agdaman iti ket daytoy mismo ti pangbayad tayo kadagiti amin nga tayo gatangen kahit mo ti kumatang ti balay kahit mo kumatang ti lugan kahit mo magipatakder ti negosyo kahit mo ti mag-travel ti sabali nga nasyon bumisita kadagiti gagayom mo ti sabali lugar mabalin na ta amin na nagsipud ta na anay gagayom ti kinabaknang addaten ka. Iso nga basit lang nga gundaway gagayom kasi ko na kon nga no addaan ka pa iti tarigagay nga may lapsot iti ribrikat kadagitoy nga kasasad ti biag may sa dito nga instrumento iti TBC nga mangilapsot kad tayo ti adu nga ribrigat ket mangted kad tayo iti umno no umdas nga sanikwa nga mausar tayo kadagiti pamilya tayo kun kastamot ken kadagiti tagtagainip tayo no pangarap tayo iti panagbiag. So nga gagayom dawatek man iti nga gundaway nga sikapon tayo no yalisto tayo kuma nga mapasingkadan DJ account tayo no mapaadaan tayo niti anay nga TBC.
Ang gagayong gibusak dating ang gundaway, ituloy kong tuman sa mga broadcast, katanda kay kong mga sisubaybay. Agyamanak, tanin na kay panakikadwa, dating broadcast, at kastay ko na kon niya, pagkasti mang tarabay, kung mga bilisyon ka na kayo, sa dinumantian nyo dating ang gundaway, na imbag nga rabiyo, gagayong kan pagayam. God bless you.